Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos a papia un tiki di careda, di coremento na pia, distancia largo. E biahenan ta nos un gran honor di di hunto cu nos un personahe, un señora, kende ta bay celebra su di cinco lustro coriendo, 25 aña ta coriendo aki na Aruba. Nos ta referiendo na nos maximo representante di coredornan femenino, Nos ta refiriendo nada mas y nada menos na Shariska Winterdal, kende e aña kinan ta bay celebra 25 aña coriendo dje nan. Wow! Un logro masha grandi mes. Nos ta bay pa un time out cortico asina ki nos bin bek, nos ta combersando mas cu Shariska. Televidente danki pa keda hunto ku nos, nos ta hunto ku Shariska Winterdal, 25 aña koriendo, wow Shariska ta manera ayera, ayera ku esaki a kuminsá. Konta nos kon bo kuminsá kore? Mi a kuminsá ya ku diesdos aña eigenlijk, mi a kuminsá ku atletismo, e tempu ei mi ta kòrda mi a kuminsá traina. Kua klup? Kamo, klup di atletismo, Wiwi Piña tabata mi promé coach. Wiwi ainda ta den e deporte tambe y ya e tabata eigenlijk mi prome coach no. Tempo ey mi ta corda nos a cuminsa train den stadion. Tempo ey tata Stadion Busanto. E tata Wilhelmina stadion e tata yama e tata yama asina. Despues di tempo mi ta corda ora cu nan a cere pa renobe nos a bay train na un stadion na Primavera of un veld na Primavera. Dus asina eigenlijk mi a cuminsa cu. Atletismo. Ja, locual cu atletismo. Bo ta ta coriendo, bo ta ta sprint, sprint tambe. Si, atletismo bo ta ta haci hoogspringen, verspringen, sprint, pero ja, hopi biaha Wiwi Piña mes, dus hopi biaha como coach bo ta wak kico un atleta, ki su talentonan ta, no? Anto eri Wiwi a splica mi, segun e, mi lo ta miho riba distancianan mas largo. Dus asina, aha, asina e ora ei mi a cuminsa haci mi distancianan di un kilometer. E tempu ei mi ta kòrda tin hopi cross country ku tabata karedanan di kòrtiku un, dos i tres kilometer. I dje nan a sigui ku sinku, dies i ya te ku awe ku mi ta kore un maraton. Wow. Kuantu maraton bo kore kaba? Shete. Shete maraton. Half maraton? Lo half maraton mi ta kere hopi pasobra kasi tur aña mi ta dumei na esun di diesocho di mart. Esei ta for mi 22 aña mi a kuminsá kore esei. Wow, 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 Tin wow, basta wow. half maraton ku mi a kore. Mi ta imaginá mi, ta imaginá mi. Sí. Shariska, wak, korementu ta hopi disiplina, foral den komementu. Sigur. Ya, si mi wak bek atras tur e 25 añanan, ya ta hopi disiplina, hopi sakrifisio wòrdu hinká den, hopi. Dedikashon tambe, pasobra ku ya tur e esfuerso ku bo ta hasi, bo trainingnan no ta fásil. Lanta trempan i ya mi tin mi trabou di ocho ora ke men i mi tin mi famia, mi yunan. Dus asina mes ya mi a keda den dje no. Dus mi a keda ègt den dje. Televidente, laga nos bai pa time out kòrtiku asina ke los bin bèk nos ta kombersando mas ku Shariska Winterdal, 25 aña koriendo aki na Aruba. Ladiene danki pa keda hunto ku nos nos hunto ku Shariska Winterdal. Shariska ki dia ki dia bo ta bai tene e eksposishon? Esaki lo ta 24 di ougùstùs pa 5 di sèptèmber. Na unda na unda e ta keda e ta bai ta? Esei lo bai ta na Ibiza, dus esei mi kier a gradisí Ibiza tambe pa Presta mi un un espacio einan cu mi por a pone tur mi logronan. Ya, tur loke a pasa den 25 aña. Dus esey ta, esey ta mas pa un motivacion pa otronan, no? Ke men cu. Si ami por, nan por. Si ami por, si. Nan por, correcto. Cua ta bo mihor momento? Ya, eigenlijk tur careda pa mi ta e mihor momento, pero pa mi tabata mi ta corda dia mi a haya mi prome trofeo. Pasobra kòrda ora mi a kuminsá kore mi no tabata gana, dus i no esei nunka no a stroba mi, dus semper mi a sigui motivá pa bisa ya un dia lo mi tambe lo tin mi trofeo i esei tabata aña 91. Einan mi a sali di dos den Boulevard Loop? Boulevard Loop. Oké. Mi a sali di dos den mi kategoria ku tabata eigenlijk bou diesnuebe aña. Esei tabata mi ta kòrda ya komo komo ku ta bo promé trofeo dus e e feeling ku bo ta haña e ora ei mi ta kòrda mi no por a ni drumi anochi pasobra di kòrda ku por fin mi a logra haña un trofeo. Anto einan bo ta sigui motivá pa pa bo sigui pa mas no? Sigui bai dilanti. Kuantu biaha bo a yega na Boulevard Loop? Overal? Si. Kuatro. Kuatro biaha. I den bo kategoria? Ya, den mi kategoria tur aña, si, pasobra ya, awokinan, mene awoki mi ta koriendo kategoria 30 pa 39, ke mi a pasa den varios kategoria, di 14 pa 19, 20 pa 29, i awor kinan mi ta 30 pa 39. I bo a gana varios biaha así? Mi a kasi tur aña. Tur aña? Wow, wow. Logro grandi bo tin, Sharissa. Sí, esei mi tin hopi trofeo. Ami no ta un hende ku nunka mi lo a pensa di tira un trofeo afó. Tur bo So tin mi ta wak. haya hopi hende ta bisa sí, ta muchu lug, no tin, e ta tuma hopi espasio, no tin lugá. Ami tampoko no tin lugá. Pero Ante pa sí. mi kada trofeo ta representá algo ku bo a logra. Pasobra Un bo no a rekuerdo. kumpra e trofeo ei. Bo e por nada. Bo no e por nada, bo a lucha p'e. Ke men pa mi tòg e ta keda komo un símbolo di algo ku bo a logra. Bon, bo a mak mei e desaroyo di di karera na Aruba. Bo mesa antes tabatin kareranan ku ta dies hende, nan tur nan tur ta trèk. Awor aki nan laba laba. Kada karera chikitu tin treshen, kuatshen, sinkushen hende. Karera grandi ta bai riba kuater, 5000 hende kaba. Si, esei ta, si mi a wak desaroyo di kompará, si mi kompará 25 aña pasá ku awor aki nan, tòg mi ta haya e parti korementu a bai hopi, Hopi dilanti. Hopi dilanti, hopi hende ta mas konsiente awor aki nan, dus ku ya mester hasi algu moveshon, dus i e parti di korementu mi ta bisa ya e no ta kosta bo nada, dus si bo bai tur dia bo ta bai ku bo kèts, bo ta kore riba Linear Park, ke men e ta por nada. Ya, kompará ku ántes awor aki nan mi ta bai un kareda kaminda por ta un boulevard loop kaminda ku ta shen hende ta partisipá i awor aki nan 600 hende. Bo ta haya un half marathon kasi 1000 hende. Dus bo ta wak e desaroyo, no? Anto esei tòg ta hopi positivo. E ta hopi positivo. Un di e pioneronan di karera largonan aki na Aruba. Dus hopi hende lo wak den bo komo un ehèmpel. Imaginá mi ser femenino ta wak den bo fuera di kontrinkante tambe komo un ehèmpel tambe pa nan. Sí, sí, esei ta esei ta eigenlijk, ya, mi ta hopi kontento pa motivá otro. Dus esei ta eigenlijk e bedoeling, no? Pa tene otronan motivá tambe. Último pregunta. E orario di e eksposishon? Ya, e lo ta na Ibiza, e lo ta disponibel na Ibiza na e orarionan di oficina. Na ocho ora pa kuator? Si, ocho ora pa kuator, anto dia 24, segun mi ta riba un djadumingo. E dia ei mi a palabrá dus ku Ibiza, anto nos lo hasi un fun run. Ah, leuk. Si, e lo bira un fun run, no algo grandi, pero algo chikito ku maya me e ta bai ta un shete kilometer. Mi a pone nòmber di Mi estilo di bida shete kilometer. Dus, anto esei Dia 24, no? 24, anto dus einan tambe por pasa i wak e exposition. Televidente, wow, 25 aña ta un mijlpaal, nan ta bisa na hulandes. Dia 24 di augustus, Charisse ku huntu ku Ibiza ta organisando un karera di shete kilometer, un fun run di shete kilometer ku yama Mi estilo di bida. I di bo nos por aprovecha di biaha pa pasa wak e exposicion di di Shariska Willem. Su 25 aña ku el a hinka den e deporte ku tantu el a stima. Ku dado momento si nan ta haya un dos tres hende pipiti hende ta bai participa awor ki e deporte ki a crece bira masha grandi mes. Tin masha hopi hende ta moviendo. Nan nan ta tin un rami di 30 mil segun mi la bira 50 mil bai nou si no ta mas. Pasobra ku tin hopi lugar na Aruba kaminda ku ta facil pa bo por move. Bo tin un linear park ku ta ideal, masha bunita mes. Bo tin e hotelnan, tin pat patjesnan traha ku bo por kore rònt di hotelnan òf dilanti di hotelnan kon ku bo kier. Abo ta determiná distansia. Tin lugánan den naturalesa ku ta traha, bo mira hopi hende ta kore den meimei di seru òf meimei di matanan i kosnan. Aruba tin tin su lugánan nèchi kaminda ku hende por move. Mi ta kere esei tambe lo ta un estímulo ku a bini hopi di e lugánan a bin ku tempu. aki na Aruba, cu asina stimula hende pa move. Sharice, bay nou caba, pabien. Danki. Pabien cu bo 25 aña y nos ta spera di curason cu 10 mil hende bay wak bo exposicion akinan, si no ta mas. Pasobra cu bo ta un di grandinan den nos mundo di carera. Thank you. Danki.